Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ «Юратнӑран» концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ саламлӑ ҫырусене вуласа паллашар. Пӗрремӗш ҫырӑва вырӑсла ҫырнӑ, паллашар-ха унпа. Поздравляем Галину Николаевну Антонову с 60-летним юбилеем. Родилась она 5 июля в 1961 году в деревне Саруй Урмарского района. В 20-летнем возрасте устроилась на завод «Чувашкабель» и проработала там 38 лет. Заслужила любовь и уважение коллег и друзей. За достигнутые успехи в профессиональной деятельности неоднократно награждалась грамотами, дипломами, имеет звание лучшей по профессии, ветеран труда. За время своей работы не раз брала наставничество над молодыми сотрудниками, обучала их, передавала свой бесценный опыт и знания молодежи. Там же на заводе познакомилась со своим будущим супругом Анатолием Филипповичем. В семье у них родилась дочь Альбина. В настоящее время Галина Николаевна находится на заслуженном отдыхе, помогает растить внуков. За это ей огромное спасибо и низкий поклон. От всего сердца поздравляем любимую маму, жену, сестру, бабушку с юбилеем. Спасибо тебе за мудрость, стойкость, безграничную доброту и любовь. Желаем, чтобы здоровье было крепким, а близкие люди радовали своей заботой и вниманием. Завершают свое письмо авторы. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ Хотим поздравить нашу удивительную маму, бабушку, прабабушку, тетю, родственницу, односельчанку Анфису Яковлевну Маркову с 95-летним юбилеем. Она родилась и выросла и по сей день проживает в деревне Черкасы Сермопосинского сельского поселения Чебоксарского района. Анфиса Яковлевна является организатором Кугейского хора ветеранов войны и труда. Она человек с неиссякаемой жаждой жить, трудиться в родовом доме, принимать гостей, родных и друзей, односельчан. В свои 95 лет обслуживает себя самостоятельно. Дети, внуки, родственники навещают ее и держат руку на пульсе. Анфиса Яковлевна гордится своими умными, трудолюбивыми, такими же активными, как она, детьми, дочерью Галиной Юрьевной, Михаилом, Владимиром, Николаем, Алексеем Юрьевичами. Гордится успехами внуков, их у нее 10, и веселыми правнуками. В свои 95 лет она яркий лидер, труженица, всех призывает жить в постоянном труде, жить с радостью и любовью к жизни. Наши пожелания совпадают с ее желанием встретить столетний юбилей в уме и здравии. С поздравлением, любящие дети, внуки, правнуки, родственники, односельчане. Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллашар. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра аттене, кукаҫине, асаттене Тӑвай районӗнчи Киччӗ ялӗнче пурӑнакан Виталий Степанович Суркина Сакӑрвунӑ ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Атте утӑ уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 1941 ҫулта вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман унӑн. Мӗн канӑва тухичченех вӑл колхозра ӗҫленӗ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Аннепе Юлия Ивановнӑпа пӗрле 55 ҫул пӗр-пӗрне килӗштерсе, хисеплесе пурӑнаҫҫӗ. Виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ вӗсем. Эпир хӑнана килсен ялан хӗпӗртеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Ҫак сумлӑ юбилейпе хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, сакӑр мӑнукӗ, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем ҫепӗҫ те ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ анлӑ, утас ҫулу такӑр пултӑр. Мӑнукусем, кӗҫӗн мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур таси, ырри, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Хуйхӑ-суйхӑ санран аякран пӑрӑнса ирттӗр. Тата та нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Илемлӗ чӑваш юрри санӑн кӑмӑлна ҫӗклетӗр, савӑнӑҫ тата илемлӗ кӑмӑл парнелетӗр теҫҫӗ ҫыру авторӗсем. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли виҫе тата тутларах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑва. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑва. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли виҫе тата тутларах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли виҫе тата тутларах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, ытарайми аннемӗре, асанне кукамая, ӑшпиллӗ тӑванӑмӑра, Тӑвай районӗнчи Сӑхӑтпуҫӗнче пурӑнакан Серафима Николаевна Яккуна 85 ҫулхи сумлӑ юбилейпе мӗнпур лайӑххине кӑна сунса ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫапла пуҫланать тепӗр черетлӗ ҫыру. Ҫӑмӑл пулман ун кун-ҫулӗ, анчах малашлӑха шанӑҫпа пӑхни, ыррине шанни, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма пулӑшса пынӑ ӑна вӑрҫӑра икӗ хутчен Ҫветтуй Георгий Ҫӗнтерӳҫӗ орденӗпе наградӑланӑ ашшӗн паттӑрлӑхӗ уншӑн пурнӑҫ тӗслӗхӗ пулса тӑнӑ. Мӗн пӗчӗкренех ӗҫе кӳлӗннӗ вӑл, нимӗнле ӗҫрен те хӑраса тӑман, хастар пулма, паллах, харсӑр амӑшӗ те вӗрентнӗ ӑна. Маттур та чипер хӗрӗн пурнӑҫ ҫулӗ ҫине шӑпа ялти тӗреклӗ те ӗҫчен каччӑна Якку Павел Михайловича ҫитернӗ. 1955 ҫулта вӗсем ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ хӗрпе пилӗк ывӑлне тӗрӗс воспитани парса, вӗрентсе кӑларса аслӑ ҫул ҫине тӑратнӑ. Хӑй пӗчӗклех ашшӗсӗр тӑлӑха юлнӑскер ачисене пӗчӗкренех ӗҫ ҫумне ҫыпӑҫтарнӑ. Колхозра выльӑх кӑшманӗпе хӑмла пайӗсене пысӑк лаптӑк ҫинче илсе унти ӗҫсене хӑйсен ҫемйипех вӑхӑтра туса пыма ӗлкӗрнӗ. Пысӑк тухӑҫ илсе яланах малтисен ретӗнче пулнӑ, парнесемпе хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Нумай ачаллӑ пулсан та килӗнче яланах типтерлӗ те хӑтлӑ пулнӑ. Паллӑ юбилейпе сана пирӗн ырӑ ҫыннӑмӑр, пурнӑҫ ҫулӗпе тата нумай ҫул утма юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, лӑпкӑ та ӑшӑ, канлӗ кунсем кӑна сунатпӑр. Чунупа яланах ҫамрӑк юл. Ачусен, мӑнукусен, кӗҫӗн мӑнукусен юратӑвӗпе тимлӗхӗ, вӗсен ҫитӗнӗвӗсем сана малалла та куллен телей те хавхалану кӳччӗр. Тараватлӑхпа вашаватлӑх нихӑҫан та ан иксӗлтӗр санра. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсем ҫитсе пыччӑр. Эпир сана питӗ юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Пире татах та нумай ҫул савӑнтарса пурӑнсамччӗ. Аслӑ кинӗ пулнӑ май, анне сана пире ҫемье телейне упрама вӗрентнӗшӗн, кирлӗ вӑхӑтра ӑс панӑшӑн чӗререн тав тӑватпӑр. Ӑшӑ салампа ывӑлӗсемпе хӗрӗсем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем, хӑти-тӑхлачӗсем, ял-йыш. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтӗ пире, ыр сунам пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтӗ пире, ыр сунам пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла, ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне кил-ӑшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне кил-ӑшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне кил-ӑшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне кил-ӑшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне кил-ӑшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне кил-ӑшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире чипер юлӑр. Тӗнчере ҫӗр чунӑма.